wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan anak-anak sekalian rahimani wa rahimakumullah. Pertama, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam hari ini dengan izin Allah kita dipertemukan untuk melaksanakan aktivitas yang insya Allah baik, yaitu berpengajian bersama, bertolabul ilmi bersama, sampai nanti insya Allah kita akan menyelesaikan acara ini sampai pukul 21:15 insya Allah. Jadi kurang lebihnya 60 menit ke depan. Semoga betul-betul pertemuan kita malam hari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan insya Allah menjadi bagian dari amal ibadah kita masing-masing yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya semoga sholawat serta salam senantiasa dicurah limpahkan atas uswah hasanah kita. Beliau adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan seluruh umatnya yang setia sampai akhir zaman. Semoga kita termasuk di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Mari Bapak dan Ibu kita mulai. Niki materi ini bebas terserah dulu toh. Ada materi yang sangat penting Bapak dan Ibu, tapi tidak ada kaitannya dengan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj nanti biar ada yang menyampaikan sendiri. Materinya gini. Ternyata orang yang berbuat syirik itu ternyata berat sekali konsekuensinya. Bahkan ada ayat yang menyatakan orang yang syirik itu diharamkan oleh Allah untuk masuk surga. Padahal di kota Solo ini banyak orang-orang yang melakukan syirik. Mungkin kita kenal, mungkin ada di sekitar kita ini, gitu loh, di sekitar tempat kita tinggal. Tapi ya besok ya dewi-dewi, karena kalau ada yang berbuat syirik sampai diancam oleh Allah tidak akan mendapatkan surganya Allah. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Nanti tugasnya Dik Faris yang membacakan terjemahnya saja nanti yang baca Arabnya saya, yang baca teks Arabnya saya nanti. Nah sekarang untuk menghemat waktu ya saya langsung masuk ke syirik. Syirik itu apa? Dados sing ngeten Bapak Ibu, kula tak rada ngencas ngeten nggih wong sinten mriki barang. Dados syirik niku wong sing percaya kalih Allah ning percayane niku mboten 100%. Mung sebagian. Umpaminipun pitados kalian Allah namung 50%. Lajeng pitados kalian sanesipun menika 50%. Won malih ingkang pitados kalian Allah menika 80%. Kalian sanesipun Allah 2%. Wonten malih ingkang pitados kalian Allah namung 2%. Lajeng pitados kalian sak sanesipun Allah 80%. Itu orang yang disebut syirik semacam itu. Nah, terus untuk memudahkan pembayangan Bapak Ibu,
kula pun bola-bali niki ngangge treatment nggih, trial and error ngeten, treatment percobaan-percobaan ngoten niku. Kula nerangke sirik niki ngeten. Sirik itu anak-anak sebentar kita tak pengajian dulu sebentar aja sampai jam 9:15. Jadi agak jangan ramai dulu nanti tidak mengganggu saya. Jadi kula sok nerangke sirik nu ngeten. Pada tanggal 6 dan 9 Agustus 1945 niku Jepang dibom. Nama kotanya kota Nagasaki dan Hiroshima. Terus nek muncul pertanyaan, yang ngebom dua kota di Jepang itu siapa? Itu jawaban yang tepat itu adalah tentara sekutu. Bukan tentara Amerika, bukan. Jadi yang menghancurkan Jepang itu tidak Amerika Serikat, bukan, tetapi yang betul adalah Amerika Serikat bersekutu dengan negara-negara yang lain. Ngoten. Contohnya Inggris dan Perancis. Jadi Jepang itu hancur, kalah perang oleh tentara sekutu. Sekutu itu tidak hanya satu, tapi lebih dari satu. Lalu sirik itu diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia itu dengan mempersekutukan Allah gitu. Nanti di ayatnya saja yang mungkin dibaca oleh Mas Faris nanti juga menggunakan kata itu, tidak menggunakan kata syirik tapi menggunakan kata mempersekutukan Allah. Nah, mempersekutukan Allah itu berarti menganggap Allah itu bersekutu, ngoten lho, duwe kanca, duwe kekuatan liyane. Dados nek enten piyantun ingkang kepingin dipun slametaken gesangipun, dipun lancaraken usahanipun, dipun gampilaken urusan-urusanipun, sampun ndonga wonten ngarsanipun Allah, tetapi masih percaya bahwa kerbau itu bisa membantu melancarkan usahanya, memudahkan urusannya. Itu yang disebut syirik. Ngoten. Kados wau niku nggih kula wangsuli sing Amerika wau niku. Jadi salah kalau ada orang yang mengatakan bahwa yang mengebom Nagasaki dan Hiroshima itu tentara Amerika Serikat. Salah. Jawaban menurut ilmu sejarah tidak begitu. Yang betul adalah tentara sekutu. Sekutu itu siapa? Tentara yang dipimpin oleh Amerika Serikat, tetapi dia tidak sendirian, tetapi bersekutu dengan Inggris dan Perancis untuk menghancurkan Jepang tadi itu. Lah, sama kalau ada orang yang punya keinginan tertentu, punya hajat tertentu, percaya sama Allah, minta pada Allah, di bar salat, ya Allah, mugi kepareng panjenengan maringi dumateng kula sekeluarga keselamatan, gampil urusanipun, lancar rezekinipun, amin ya rabbal alamin. Neng dia ndak mantep kalau tidak kungkum neng pengging lah gitu loh. Akhirnya dia kungkum di pengging. Ditanya, "Keng napa Pak Den jenengan kok kungkum ten pengging?" Kula kepengin sugih. Kula kepengin duwe niki lah. Pesugihane kula kan ngeten niki, kan kungkum ten pengging ngoten niki. Sing ngeken sinten? Nggih instruktur kula. Dukun kula. Ya kalau di dunia anu kan instruktur.
Nah, terus kungkume niku sak seneng jenengan apa ditentokke wektune? Oh, ditentokke. Sing nentokke nggih instruktur kula wau niku. Jadi malam-malam tertentu kungkum. Terus kungkume orang nggo kathok, orang nggo klambi, udok blejet kuwi sing nentokke instrukture wau niku. Di bulan ini, Bapak-bapak, di bulan ini, bulan Februari ini, saya khotib Jumat pertama itu, Jumat pertama ya, di Pratama Mulia, Panularan. Nah, kula pas tengah-tengah khutbah Jumat niku, niku kula enten sing ganggu kula ngarep dhewe sop pertama niku nangis. Kayak nangisnya seru, sak masjid krungu kabeh. Sak masjid krungu kabeh niku. Terus kali astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah. Ya langsung mandek kula. Khotbah mandek, grek. Kula tutup. Jeda di antara dua khotbah. Khotbah kedua naik, ndonga tok, tutup, sholat Jumat. Selesai, wirid, doa, zikir sebentar, 2 rakaat setelah Jumatan dilaksanakan. Rampung, kula parani niku kula temoni wong niku. Bapak ki napa kok muwun wau? Ngapunten nggih Pak Hanif terganggu nggih. Nggih radi sekedhik. Kan yo kula yo leren, nggih jenengan khotbah leren. Jane nggih pun meh rampung ning kula kan jenengan muwun niku kula kok rada pripun ngoten. Lah ki napa to kok muwun ki napa? Kula kok kelingan zaman riyin ning kula pun mulai tahun 2015 niku kula pun mboten nglampahi malih. Lah jenengan napa? Kula pelaku syirik. Duh. Lah jenengan nglampahi napa? Kula kungkum ten pengging. Oh ya Allah. Lah dalam urusan napa? Ya kula kepengin ngeten, kula ya kepengin digdaya, kepengin sekti, kula diken kungkum kalih instruktur kula niku, dukun kula niku. Ya sakniki sekti mboten? Nggih mboten, wae padha mawon. Lah jenengan ing daleme pundi? Kula manahan. Manahan kok Jumatane tekan penularan to, Pak? Waduh men daleme manahan. Manane pasti pundi manahane? Kula wingking Polresta. Oh ngoten oh Jumatan tekan Panularan. Nganu Pak Hanif kula niku tukang kayu. Kula gek nggarap kidul masjid mriki niki. Kula nggarap omah mriku lawange, pintune, jendelane, kusen-kusane kula kabeh sing nggarap. Yo kula Jumatan mriki ndih ndelalae kepanggih Pak Hanif niki sing khotbah. Kan kita sejak belum kenal. Kula nggih iso ketemu jenengan lho sak jumblek kula khotbah selama urip gek nangis gek jenengan niki wau. Dereng enten sing wong nangis pas tengah-tengah khotbah gek jenengan niki wau. Ngapunten nggih Pak, mboten napa-napa. Menjadi pengingat kita semua. Bon itu yang nangis pertama. Nangis yang kedua bulan ini juga. Bulan ini. Bulan Februari hari Senin kedua. Hari Senin kedua itu saya ada jadwal di Masjid Tablek di Bal, ngertos Mas? Dadose keng Tugu Boto, Klodran nika ngaler pentok, yuk terus ngilen dugi ngene embarkasi haji Dono Hudan nika ngilen meleh, yen pertigaan ageng kanan ke arah Nogosari. Yuk terus ke arah Nogosari nika nggih nek ngilen kan Sambi. Ten Simo nika niku maju sekedhik ke arah Nogosari kiri jalan ke enten Masjid Tablek asmane Masjid Tablek di Bal ngemplak Boyolali. Materine niki sing kula omongke sakniki niki yo enten wong sing pertama tekan kari mentelengi kula nganti wedi dipentelengi niku ini sukaro aku apa piye basa pun rampung jam 10 kurang 10 mulainya nggih jam-jam ngeten niki tekan jam 10 kurang 10 gek rampung pengajian niku rampung yuk kula napa minum aqua, sila, tengandap, Pak niku marani kula. Nggih terus sila teng ngarep kula niku, terus bungkuk nangis. Nangis kanthi seru nika. Pakde ki ngopo Pakde kok muwun ya Allah? Pakde ki ngopo kok muwun? Usianya sudah saya yakin usianya sudah 70 lebih dari calanya
dari caranya berdiri, dari duduknya kan alon-alon pun angel niku, terus melampahi nggih tindake nggih angel, badhe pinarak melih nggih angel pun ketok sepuh ngoten niku. Jadi usianya ya sekitar sudah 70-an tahun. Terus nangis toh, saya tanya, Pak Dik napa to kok muwun? Nganu Pak Hanif, nek aku iki dosa apa ora? Lah jenengan king napa? Aku ki tak rewangi topo ning Gunung Kemukus, patang dina patang bengi. Lah napa golek pesugihan? Terus tak rewangi bar ning Gunung Kemukus ning Pringgondani. Pringgondani tahu Mas Faris? Sana loh, Tawangmangu naik sampai Sekipan, tahu Sekipan tuh naik, tapi bukan yang jalan baru, yang jalan lama, yang Blumbang. Wah, di Blumbang itu kan ada pertapaan Pringgondani. Saya pernah ke sana tapi urusannya urusan pengajian. Ada tempat pertapaan lah. Aku topone ning Pringgondani nganti pirang-pirang dina lho, Mas. Ngono ki syirik ora? Nggih, kadose niku nggih termasuk mboten kadose niku padhe niku termasuk syirik akbar niku. Syirik sing mboten angsal ngoten niku. Nangis lagi itu. Karena tahu sudah saya sampaikan selama pengajian konsekuensi orang syirik itu gini. Monggo sekarang kita masuk ya. Mas Faris tolong dibuka ayatnya. Surat An-Nisa, surat yang keempat. Kalau ibu-ibu yang ngaso Quran, ngaso HP, kalau mau membuka dipersilahkan. Surat An-Nisa, surat keempat. Nek pancen modele kula pengajian ngoten niki nek sing napa sing seneng ngurunke nglangut ngoten nggih rada mboten seneng kalih model pengajian kula niku. Nggih modele ngeten niki kula niku. Silakan lihat surat An-Nisa ayat 48 dulu. 48. Terus nanti tolong disiapkan sekalian, sekarang disiapkan sekalian An-Nisa 116. Jadi diberi apalah nah sekalian, nah gitu, oke, persis seperti itu, oke. Nah gitu, sip. Dicari yang 116. Jadi 48 dan 116 sama-sama surat An-Nisa. Saya bacakan sekarang ayatnya, Mas Faris tugasnya membacakan terjemahnya. Niku intinya ngeten. Dosa syirik niku ternyata boten diapunten, tidak diampuni oleh Allah. Berat to niku. Ayatnya niku. Pun ganti Quran sing rada gedhe. Nggih, surat An-Nisa ayat 48. Saya bacakan ya ayatnya ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru ayyusraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusrik billahi faqad iftara isman adima. Terjemahkan Mas Haris. Pelan-pelan, kata demi kata penting semua. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa. Kecepatan itu. Kata per kata penting semua. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa karena menyekutukannya, yaitu syirik, dan Dia mengampuni apa dosa yang selain syirik. Itu bagi siapa yang itunya ikut depan. Syirik itu. Berkumana? Syirik itu. Terus. Bagi siapa yang Dia kehendaki, barang siapa menyekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Oke nggih. Tadi pembacaan pertama kan kurang temoto. Kan sudah intinya tahu toh. Sekarang dibaca ulang, lebih temoto lagi. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa karena menyekutukannya, yaitu syirik, dan Dia mengampuni apa dosa yang selain itu bagi siapa yang Dia kehendaki. Barang siapa menyekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Bagus, pembacaan yang kedua bagus, tepat. Apa mandek-mandek ini tepat. Nah, jadi dari ayat ini kita tahu Allah niku toh bapak-bapak masih akan mengampuni dosa yang selain syirik.
Dados mending mateni wong. Mateni wong jek mending timbang sirik. Karena mateni wong masih diampuni oleh Allah. Itu pun sudah berat sekali. Sayangnya di Indonesia itu sirik itu ndak ada sanksinya. Nek mateni wong masuk ranah hukum. Mencuri uang miliaran masuk ranah hukum. Tapi kalau di Indonesia sirik malah ndak ada sanksinya. Tapi malah tidak diampuni oleh Allah. Nah, ten Indonesia ten Solo malah kondo sirik rapopo, orang ganggu tonggone ora masalah. Gitu. Dosa yang lain, yang besar yang lain, mencuri, mabuk, itu termasuk dosa-dosa besar, berzina, dosa-dosa besar semua. Tapi itu masih dimungkinkan mendapatkan ampunan Allah. Ayatnya ini tadi. Dan ternyata ayat itu dikuatkan dengan ayat 116. Nah, sekarang 116-nya. Saya baca teks Arabnya dulu. Itu sama kok Mas Faris. Depannya tuh persis plek sama ayatnya itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yaghfiru ayyusraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Terjemahkan. Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, yaitu menyekutukan Allah dengan sesuatu, dan Dia mengampuni dosa selain itu bagi siapa yang Dia kehendaki. Dan barang siapa menyekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh dia telah tersesat jauh sekali. Nah, itu semakin menguatkan. Dalam satu surat ayatnya 2 loh. Sing cah nom ke Mas Faris dadi ngerti toh. Itu jadi pelajaran yang sangat penting. Umurnya berapa Mas? 19. Pas umop-umope wong itu 19 itu. Pas ganas-ganase wong itu. Nah, jadi malam ini jadi tahu bahwa syirik itu tidak boleh. Pasang sajen itu tidak boleh. Tak omong ke ora ya. Betul apa? Ning ini analisis pribadi kula nggih. Nek bapak-bapak ibu-ibu mboten cocok mboten napa-napa. Bagi saya selindur itu syirik. Bagi saya selindur itu sing ngantenane kalau Bude. Nggih, bagi saya syirik. Bagi saya Bude-bude kalau tidak setuju tidak apa-apa. Karena saya sudah cross check ke yang kagungan kersa, kan akrab dengan sanjuk. Kula niki takone gojekan ngoten. Bude, ini kan pun rampung toh. Oh, serampung Mas. Lah ngopo? Oh, pun pengajian pun suwi aja nganggo selinduran barangi nopo. Kan mung melu anu to Mas, mung ada Jawa tok to apa ora itu? Oh nggih, pun nek mung nderek adat Jawa nggih monggo. Anu ku maknane napa to Bude? Aku ki ora ngerti, aku mau dikongkon karo sing tukang paese lho. Digenah-genahke ngene. Ya jarene ben anakku karo mantuku iso atut runtut, rukun, ora padu, ora pegatan, tekan sok mben, tekan tuwa, tekan kakek-kakek, nenek-nenek karepe ya ben bareng ngono, ben wae ya saling menjaga, saling menghormati, mencintai, menyayangi ngono kuwi arepe ngono kuwi. Lanjut jangan pitados. Jane ya piye ya ning engko nek timbang terjadi apa-apa piye Mas? Mung kon ngene mosok ora gelem. Kan mung ngene timbang terjadi kata-kata timbang terjadi apa itu syiriknya di situ itu. Timbang terjadi apa-apa, saku gelem wae anakku karo mantuku tak ngenekke. Jenengan singking-wingking lho. Oh, nguri ngene gitu. Neng niku bagi saya lho Bude. Nek Bude nek mboten cocok mboten napa-napa. Kula pun ngomong kali anak-anak kula pun ngomong kali bojo kula barang, kita ndak usah pakai gitu-gitu besok kalau nikahkan anak gitu. Ya sudah normal-normal aja, ijab selesai, suruh makan, selesai makan pulang, ndak pakai campur saru, ndak pakai campur saru.
Mas Faris kalau mau tiru-tiru pernikahan saya nikahnya itu sing teko lanang kabeh, tidak ada perempuan, sama sekali tidak ada perempuan. Pas saya menikah, hari Ahad tanggal 22 Desember 1996, 25 tahun yang lalu. Saya hadir laki-laki semua. Dan datang langsung makan. Datang pun langsung makan. Nanti 250 kumpul kabeh. Yuk bapak, wis ta iki sudah teko kabeh to? Pun Pak. Wis sing mam leren. Sik leren sik. Sing mimik-mimik ngunjuk-ngunjuk leren sik. Aku arep nikahke anakku iki. Oh nggih, Ndara, nggih, Den. Udah terus duduk, dinikahke, ijab, selesai ijab, bapak saya tausiah sebentar 5 menit, terus bapak mertua saya wis mau meneh. Sing wareg ya engko nek mulih gawa kresek ae go bojomu karo anak-anakmu ning omah. Nggih, rasa nampa sumbang, aja nyumbang, aja. Tulisan nikahnya seperti itu. Tapi sederhana sekali. Enggak sampai gedebar gitu. Saya juga baru merasakan ya beberapa tahun terakhir, berarti aku nggak bengi termasuk lucu ya panjang nikah iki. Saya enggak menyangka itu loh, gak mikir-mikir sak niki Mas. Kalau dadi nganteni lanang kabeh sing teko niku budhe, mboten enten wong wedok, mboten enten blas, mboten enten. Nggih nek sing napa sing ten wingking nggih sing masak-masak nggih wong wedok-wedok. Ini kan pun urusane pun benten, mboten tamu ngoten lho. Ten wingking. Laki-laki semua. Dan pulangnya ya sapulang wareg pulang gawa gawaran kabeh. Nah, sekarang anak saya 4, laki-laki semua. Dan saya sudah ngomong sama anak saya, "Le sesuk nek dadi nganten sederhana wae le. Ora usah ngundang non muslim." Karena ada hadisnya. Enten hadisnya pripun Budhe? Nek enten sing ngasta Riyadhus Shalihin saya bisa nunjukkan. Ning kula mboten beto sakniki Riyadhus Shalihin. Tapi Mas Faris kalau ada Riyadhus Shalihin sekarang di masjid ini bisa saya bukakan. Tidak boleh mengundang orang non muslim untuk jamuan makan. Ning ndak ada ndak apa-apa. Nek ada tak bukake hadisnya. Riyadhus Shalihin ada. Ada kula bukake. Ngoten. Njuk kula niku wedi. Njuk kula kan kula iki nganu Budhe, kula niku mucal ten 11 Maret. Nah, ten 11 Maret koncone sing non muslim nggih pirang-pirang. Njuk konsekuensine sok ben nggih niku mboten diundang. Njuk kula mung merencanakan mong sok ben nek ngrabekke anak kula iki mung sak RT tok. Ah nek sak RT niku 80 kakak niku muslim sedanten. Muslim sedanten niku. Udah ada? Oke, saya carikan. Oke, sip. Wah, familiar ini. Familiar kalau ini. Nanti yang baca Mas Anu ya, Mas Faris ya. Saya akan menunjukkan hadis yang tidak boleh dan tidak boleh memakan makananmu kecuali orang-orang yang bertakwa gitu. Berkunjung halaman 362 hadis ke-7. Oke. Ini dia. Nah, kesini lagi Mas Faris. Dibacakan terjemahnya saja yang hadis ke-7 ini. Sampai hadis riwayat itu ya. Nah, ini dibaca ya, monggo. Niku nganu ra entuk memakan makananmu kecuali orang yang bertakwa. Ning niku konteks jamuan makan lho. Dados nek bertetanggaan njuk napa nggawa apel king Malang njuk ngekei apel mboten napa-napa. Ning nek mengundang niku mboten masalah. Nek mengundang jamuan makan syukuran napa mantenan napa sulup-sulupan omah napa-napa dalam konteks jamuan makan mboten masalah. Hadisnya coba dibaca. Terjemahnya saja Mas Faris. Dari Abu Sa'id Al-Khudri. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Janganlah
kalian berteman kecuali dengan orang yang beriman, dan janganlah ada yang memakan makananmu kecuali orang yang bertakwa. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmidzi. ngoten nih Pak. Abot niku. Abot nek ngundang padahal tanggane non muslim. Nggih terserah panjenengan. Nggih ndelalae kula nu ndelalae kok kula gek bersyukur keri-keri niki kula ora ngira nek enten hadis ngoten nggih ora ngira nggih mung sinau. Saya kan tinggalnya di Ngeruki RT 06 RW 17 niku muslim sedaya. Sedaya muslim sedaya. Yuk sesuk kula pun ngomong kalih Nurul ibune bocah-bocah kalih anak-anak sedaya sombe nek nikahan ning omah wae. Ning omah wae sederhana wae. Sing teko muslim kabeh. Nah, jadi itu yang satu tadi ya. Yang satu surat An-Nisa ayat 48 dan 116. Yuk saat ini sing konsekuensi yang kedua. Nanti mungkin sampai 4 atau sampai 5. Pengajiannya agak panjang dikit lagi nanti. Ternyata orang yang melakukan syirik niku Bapak Ibu, betul-betul mohon perhatian niki. Amalnya niku hapus kabeh. Kulo nganti mikir nganti ya Allah, kulo nganti mikir ngeten lho. Mesake ngoten lho, gek ayat iki mbok rodok piye, mbok penafsirane iki rodok piye ngoten ning diwaca tafsir Ibnu Katsir nggih mboten iso diluk, mboten iso diluk. Kowe nek sing syirik niku amale niku hapus kabeh. Ayatnya ada dalam surat Az-Zumar kalau bapak-bapak ibu-ibu ingin lihat. Surat Az-Zumar itu surat yang ke-39. Ayatnya 65. Dicatat dulu, oke. Lihat Al-Qur'annya sekarang. Ayat 65 nggih. Untuk yang ngasal Quran bisa membuka. Yang ngasal HP bisa membuka. Surat ke-39 namanya surat Az-Zumar ayat 65. Mas Faris siap baca terjemahannya. Mana Qur'annya? Nah, buka dulu entak selantai waktune. Surat ke-39 ayat 65 namanya Az-Zumar. Saya bacakan ya ayatnya ya, dicari terjemahannya ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta layah batonna amaluka wala takunanna minal khasirin. Terjemahkan. Dan sungguh telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi yang sebelummu. Stop. Setelah ini mohon perhatian semuanya. Setelah ini yuk lanjut. Sungguh jika engkau menyekutukan Allah, niscaya akan terhapuslah amalmu dan tentulah engkau termasuk orang-orang yang merugi. Nah, diulangi sekali lagi dengan penghayatan. Yuk sekali lagi. Dan sungguh telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi yang sebelummu. Sungguh jika engkau menyekutukan Allah atau syirik, niscaya akan terhapuskan amalmu dan tentulah engkau termasuk orang-orang yang merugi. Waduh, pripun ngoten niku. Berani salate pun tertib. 5 waktu sehari semalam tertib ten masjid. Sedekahe nggih lancar wong sugih niku kok. Ning ternyata sugihane golek pesugihan ngoten lho. Kan sirik. Njuk terus nganu kula niku wonge kan terus ngeyel ngoten lho. Masa ya ilang to, Pak? Masa ilang kabeh amale? Oh, ayate kuwi no, genah cetha no. Ane dhek kan salat. Lah ya dhek salat. Poso barang lho Pak. Lah iya poso Senin Kamis ya jalan. Tahajud ya ora tau ditinggal, duha ya dilakoni. Ning kok sik dhek sirik ora?
Dipikir-pikir tenang, ojo langsung jawab, dipikir-pikir dek sirik ora. Termasuk sirik ora yo. Ini sing amalan-amalan iki lho, ben sugih ngene. Wah, nek iki berarti ora percaya karo Gusti Allah tok. Ya percaya karo Gusti Allah ning percaya karo liyane ya. Kuwi padha karo sing ngebom Jepang iki ora mung Amerika tok nih ya. Berkolaborasi, bekerja sama, saling membantu, saling bahu-membahu dengan Inggris dan Perancis. Berarti ya mempersekutukan Allah nek ngono kuwi. Oh ya, lah iya nek mempersekutukan Allah, lah iki ayate sing diwaca Mas Faris wau niku. Wah, piye ya mesake wonge ya. Wah infak ning ndi-ndi sugih tenan. Intuk-intuke wah lalati, tuyule wah sudah. Monggo do mikir niki. Niku jarene kok hapus amale. Kula nganti mikir gini loh Mas Faris. Kayak wah ayat iki apa ora iso rada lentur gitu loh maksud saya itu. Kan mesake wonge. Di Solo ini banyak loh bapak-bapak. Ini Masjid Al Amin Gandean. Coba besok Senin datang ke situ. Dicari bapak-bapak yang sudah sepuh, namanya saya lupa, usianya sudah 82. Dia cerita di jamaah pengajian, pas pengajian itu cerita, Mas Hanif, aku melu kirap kebu ya selamat ping 4 dan saya itu tukang pemegang tombak. Tapi dulu kan sekarang sudah usia 82 tahun. Aku weruh wong-wong do rebutan letongi walalalalah, rebutan tenanan nganti sikut-sikutan, nganti tabrak-tabrakan nang arep ngerayah kebu Kiai Slamet kuwi mau. Karena mereka meyakini dagangannya lancar, urusannya mudah dan sebagainya. Yuk pas ngoten niku enten jamaah liyane sing ngendika, Pak Hanif saya juga menginformasikan itu pesertanya dari mana-mana loh, dari jauh-jauh, ada yang dari luar Jawa. Nganti tangan kula nganti ngeten tangan kula. Jenengan leres omongnya Mas. Kula nganti ngeten iki tangane. Jenengan omongnya bener mboten? Saking ado-ado saking luar Jawa. Nggih. Saya berani bertanggung jawab yang datang itu dari luar Jawa. Jadi datang ke Solo sampai nginep di hotel, nunggu kirap malam 1 suro itu hanya untuk mendapatkan kotorannya kerbau. Nah, nek sirik amal hilang. Itu konsekuensi orang yang berbuat syirik. Berikutnya yang ketiga, ayatnya disiapkan dulu. Surat At-Taubah, surat ke-9, ayat 113. Nggih, surat ke-9, asmanipun surat At-Taubah, ayatnya 113. Niku ngeten Budi. Niku ayat niku njelaske bahwa wong sirik sing sedo, wong sirik ning sedo niku mboten asal didongake. Repot to. Kula nggih maca ayat iki piye ya? Mboten asal didongake. Terus ayat niku ternyata mengisahkan sing sedo niku Abu Thalib. Jane Abu Thalib niku sanes bapake Kanjeng Nabi. Ning kan sing ngopeni ning nggih pamane ning kan ngopeni. Sakniki ngeten Bu, dipikir nggih. Nabi Muhammad lahir niku bapake pun sedo. Leres nggih? Nah, terus Nabi Muhammad menika dipun asuh ibuipun, dirawat ibuipun Siti Aminah ngantos umuripun 6 tahun. Sasampunipun umuripun 6 tahun, Siti Aminah sedo. Lajeng dipun asuh mbahipun Abdul Muthalib dan hanya sampai 2 tahun tambah 2 tahun sampai usia Nabi itu 8 tahun. Nek 8 tahun ku sakniki paling gek nembe kelas pinten? Kelas kalih SD lah paling. Kan tasih alit niku. Nah, mulai umur 8 tahun niku diopeni, diasuh, dirawat kalih pamane sing asmane Abu Thalib niku. Yo sakniki monggo bapak ibu mbayangke
enen seorang paman sing ngopeni ponakane, ning ponakane wiwit umur 8 tahun. 8 tahun niku bapak ibuke pun mboten nonton, mbahe pun mboten nonton, kan pun kaya anake dhewe, arep melu sapa, pak ibuke seraene kabeh, yatim piatu. Nggih, dados bapake nggih Abu Thalib niku. Ning nalika Abu Thalib niku badhe seda, niku Rasul pun ngemutaken, wahai pamanku, wahai Abu Thalib, wahai ayahku, wahai pengasuhku, ucapkanlah tidak ada Tuhan selain Allah, dan ucapkanlah aku, anakmu, ponakanmu ini adalah utusan Allah. Ucapkanlah wahai paman. Wah, terus paman-paman yang lain ngojok-ojoki, wahai Abu Thalib, apakah engkau akan meninggalkan agama nenek moyang kita? Abu Thalib bingung niku. Itu bapak ibu lebih detail bisa dibaca dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Kula mboten waton muni nganggo mikir kula ngomongin niku, mboten waton jeplak. Nah, nanti lihat tafsir Ibnu Katsir, keterangannya seperti itu. Akhirnya Abu Thalib meninggal. Nabi Muhammad sebagai orang yang diasuh sejak kecil, nggih maklum nek langsung nangis, sedih, muwon, dongake. Pas dongake niku turun ayatnya itu, gitu loh Mas Faris. Ternyata ayatnya itu peringatan Allah supaya Nabi tidak mendoakan orang yang musyrik, meskipun orang musyriknya itu kaum kerabatnya, maksudnya ya Abu Thalib itu. Nah, sakniki saya rasa ngomik. Rasane do ndongake wong sing Kristen mati do ndongake mboten angsal niku. Ikut berbelasungkawa atas meninggalnya almarhumah. Wah, almarhumah sisan. Mboten angsal. Ndak boleh. Wong orang musyrik saja, dan itu yang ndongake Nabi lho. Sing didongake bapake dhewe ora kodal kok. Mboten ngemingke jenengan, mboten ngremehke jenengan, namane jenengan sing ndongake. Sing didongake wong non muslim gek ra kenal. Gek ra kenal wong non muslim, wong adoh mriko ndongake lewat WA, ikut berbelasungkawa semoga amal-amalnya diterima oleh Allah, dosanya diampuni oleh Allah dan mendapatkan surganya Allah. Tidak boleh gitu itu. Ayatnya ini saya bacakan ayatnya, tidak selak wengi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Makana lin nabiyyi walladina amanu ayyastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli kurba mim ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Terjemahkan pelan-pelan, semua kata penting. Tidak pantas bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memohonkan ampunan kepada Allah bagi orang-orang musyrik sekalipun orang-orang itu kaum kerabatnya atau saudaranya, setelah jelas bagi mereka bahwa orang-orang musyrik itu penghuni neraka jahanam. Wah, betul. Niku kula mau maca Arabe, Faris nu mbantu kula maca terjemahane. Nggih nek nesu ampun nesu kalih kula kalih Faris, nesu kalau Qur'ane niku nesu. Nek mboten cocok. Dados nek kira Dik Faris kita omong berdua ya. Nek sholat jenazah itu ndongake ndak Dik Faris? Oke, Dik Faris ya sudah 19 tahun. Sholat jenazah itu ada 4 kali takbir. Takbir pertama baca apa? Bagus. Takbir kedua sholawat Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad sampai fil alamina innaka hamidum majid. Yang takbir ketiga kalau jenazahnya laki-laki, Allahu Akbar, Allahumma gfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Cukup sampai di situ. Kalau mau dilanjut bisa. Wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa bil hudaron khairam min darihi wa ahlan khairam min ahli wa zaujan khairam min zaujihi wa naqihi minal khotoya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas Allahumma ghsilhu minal khotoya bil ma'i wasal jiwal barad. Dan masih panjang kalau mau doanya. Ini pun ndongake kabeh. Padahal nek tengen dhewe niki
sok bingung, dhek salat to? Salat ning sirik. Aku ngerti sirik, akeh. Gitu. Kok ngerti? Akeh dhek nganu apa aku bisnis akeh demit-demit setan-setan ngono kuwi ya. Ning salat ki apa ora? Nah, itu ayatnya. Itu saya di Teluan sampai agak ramai dengan takmirnya gara-gara saya menyampaikan ini. Karena ndak cocok. Wah, ra iso no Pak Hanif. Ra iso piye to, Pak? Berarti sing ra iso ayate no. Bahasanya dhek salat tok. Oke, dia salat. Saya tahu dia salat. Puasa juga Ramadan dhek melu buka puasa bersama, melu tarawih bersama. Melu nyumbang barang buka puasa nyumbang kurma barang ning dhek sirik ora. Sirik dhek kuwi. Sirike apa? Wis warna-warna tadi itu contoh-contoh tadi itu. Ayatnya jadi diwaca. Oh, Nabi ra entuk ndongake wong sing sirik ya. Lah ya mula ya saiki piye awake dhewe nyolatke apa ora? Nek nyolatke iki ndongake. Ya no ndongake no genah cetha no. Waduh, gek kleru ayate ya. Sesuk terus gek kleru ayate ngoten. Lah nek kleru ayate wah, malah sing dosa sing duwe pikiran ayat Allah kleru niku dosa. Ngutak-ngutak oh mungkin Allah wis bener nih sing kleru malaikat Jibril ngomong karo Nabi Muhammad kleru. Apa Nabi Muhammad gek nampa wahyu gek turu dadi ora patek jelas. Yuk terus dadine kaya ngono kuwi. Nah, itu kan pikiran-pikiran yang menyesatkan yang semacam itu. Kula man nggih krasa abot to, Pak. Nek enten sing napa sing kados wingi nggih. Ngeten Mas wingi kula ngeten Budhe. Enten sing sedo. Sing Temanggung mriku tebih ngen kula mriku. Yo kula dikabari. Hari Jumat kemarin. Sekarang hari Sabtu Sabtu kemarin Jumat kemarinnya. Nah, nanti izin pengajian kabeh izin. Bar asar nika dikabari si A sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus kula langsung ngomong kalih Nurul bojo kula. Bu, bali. Oh iya. Ini anaknya dijaki pura kae sing kebetulan pas anak saya pulang, yang Jogja itu pulang, yang sekolah di Jogja pulang. Mas, ikut ndak? Ikut ayah ndak? Kemana? Tempatnya Mbah. Ngapain? Melayat tetangga. Oh ya, ikut. Yuk pun. Yuk terus bar asar niko mangkat ten Temanggung, kula nyupir piyambak niko. Terus tekan mriku sekitar jam 7. Nah, pas mlebu desa niku uang-uang pun do metu saking kuburan. Wah, wis rampung iki. Penguburannya rampung iki. Sampai rumah Mbah, terus tanya, "Mbah pun rampung to, Mbah?" "Wis lagi wae wis rampung penguburane." "Oh, nggih pun." Wes kono nek arep nganu sik ning daleme kono, saya ke rumahnya. Saya ke rumahnya, terus tanya meninggalnya gimana. Gini, penting Dik Faris. Meninggalnya itu gini Dik Faris. Kan Dik Faris juga tidak tahu orangnya toh, tidak tahu namanya toh, dan saya tidak diambil pelajarannya saja. Orangnya sukses usahanya. Anaknya solih, anaknya solih, dua laki-laki, solih semuanya. Yang terus tergoda rayuan bank. Yuk diampili arto king bank Bude. Ngantos miliaran Bude. Ngantos miliaran. Nek niku kula ngertos niku. Yuk terus napa dingge tuku anggota ngoten nek mriki nggih BST ngoten terus dosa no pinten ngoten. Delalae bisnis jeblok. Bluk wampun tek kabeh. Entek kabeh bingung kan kudu bayar lebon sekian miliar kok. Wah, lebon wampun akhirnya mara dukun. Stres.
Nah, meninggalnya itu diambil pelajarannya di Faris ya. Meninggalnya itu hari Rabu siang. Rabu siang tapi ketemunya Jumat siang. Di kebon. Sudah dirubung laler. Sudah bau busuk. Yang nemukan anak kecil kayak dodolanan ten kebon. Niku kebon ora tau diambah wong. Pas dolanan kebon, anak wong. Terus takut semua anak-anak, terus ngomong sama yang dewasa. Bude, enten tiang. Nang dile. Mereka niku parani sama yang tua-tua. Dibuka, oh. Ya ahli dukun tadi itu. Nah, setelah gitu saya terus ya pulang dan sampai sekarang saya tidak nyolatkan. Sampai saya pengajian di sini saya tidak menyolatkan. Keputusan saya tidak menyolatkan. Anak saya kan tak tanya, anak saya, "Le, kowe ora layat to?" Mumpun layat to. Diluthok. Napa le suwe-suwe itu. Mboten asal dilayati niku. Oh iya. Ya aja atos-atos to lele wong ya tanggane dhewe kok. Ora atos pripun lho tanggane ayah karo ibu. Ora tanggaku, tangga kula kan wong Solo. Kula kan lahir Solo. Gitu. Berat sekali itu syirik besar. Saya tahu anaknya, tahu istrinya, tahu keluarganya. Pun nggih, jadi yang tidak boleh didoakan. Terus yang sampai 4 aja lah. Masih cukup deh waktunya, ding. Kan kita janjiannya sampai jam 9.15 toh. Nah, yang keempat itu ternyata orang sirik niku to, Pak. Niku ra entuk umroh, pripun ra entuk kaji. Napa enten ayate? Enten ayate niku. Kula nganti telek, kula maca ayate nganti telek-telek kok. Niki kan mboten enten terjemahane niki kula maca. Dadi mung maca kula baleni. Terus kula penasaran kan mboten enten terjemahane, yo kula penasaran. Kok ayate unine ngene to? Ngantos kula buka terjemahane kan kula yo duwe Quran sing enten terjemahane ten omah kan duwe. Kula buka terjemahane. Ngeten terus kula buka tafsir Ibnu Katsir kula buka sekalian. Astagfirullahaladzim, kok kaya gini ya. Wah ya Allah, wong sirik ya buat tenan ternyata. Dibuka ayatnya surat At-Taubah ayat 28. Tadi At-Taubah 113 toh, tinggal geser Mas. Ayat 28. Niku wong musyrik niku nek ayate dingendikake ayate niku ora entuk mendekati Masjidil Haram. Ngoten. Berarti kan mlebu mboten entuk. Mendekati mboten entuk kok. Ayat 28. Surat At-Taubah, surat ke-9, ayat 28. Saya bacakan bagian awalnya saja, Mas Faris. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadza. Sampai situ terjemahkan. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis atau kotor jiwa. Karena itu janganlah mereka mendekati Masjidil Haram setelah tahun ini. Stop. Nah, setelah tahun ini itu nek ten HP mboten enten keterangane. HP ndak ada keterangannya. Ning nek Quran mushaf kados gen Ibu niki, kali gene Mas Faris enten keterangannya. Baca keterangannya, Mas. Keterangannya yaitu tidak dibenarkan mengerjakan haji dan umroh. Tuh. Terus menurut pendapat sebagian musafir, ialah kaum musyrikin tidak boleh masuk daerah haram, baik untuk keperluan haji dan umroh atau untuk keperluan yang lain. Pada tahun ke-9 Hijriah. Nah, sejak tahun 9 Hijrah. Tahun 9 Hijrah itu saya bisa ngitung ora Mas Faris? Nek pertanyaannya gini, tahun 9 Hijrah itu tahun berapa Masehi? Bisa enggak? Tak tunggu sampai jam 11. Siapa yang mau membantu Mas Faris ya boleh.
Gini caranya ngitung. Oke ya, cara ngitung ya. Saya tak bantu. Nabi Muhammad lahir tahun berapa Mas Faris? Seingatmu? 500. Belum tahu. Nah, belum tahu tak kasih tahu. 571 Masehi. Terus Nabi Muhammad itu diangkat oleh Allah menjadi Rasul di usia 40. Berarti tahun berapa? Ayo. 611, betul. Jadi 571 tambah 40, toh? 611. Terus Nabi Muhammad setelah menjadi nabi itu, menjadi rasul itu, mendakwahkan Islam di kota Mekah sebelum beliau berhijrah itu selama 13 tahun di Mekah. Berarti 11 tambah 13 62 624 itu Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Lalu ayat itu turun tahun 9 hijrah. Berarti tahun berapa? Gampang toh, ini pertanyaan kelas loro SD. 624 tambah 9 berapa? Nah, sekitar tahun 633, Bu. Ning Masehi sakniki 2022. Berarti pun 1380 tahun yang lalu larangan itu berlaku. Ning sakniki napa enten sing ngecek ten mriku niku? Mboten enten sing ngecek. Turun pesawat, masuk bis, mau masuk kota Mekah, yuk dicek, mboten enten sing ngecek. Jenengan musyrik mboten, musyrik mboten asal mlebu. Jenengan musyrik kula mung sithik oh nggih ten emperane mawon, mboten enten. Jenengan musyrik mboten lho nggih monggo mlebet. Musyrik kandel ora itu. Jenengan musyrik sithik oh emperane mawon, mboten wonten, mboten enten sing ngecek. Tetapi harus tahu diri bahwa nek musyrik ndak bisa, ndak boleh masuk Masjidil Haram. Mendekati saja ndak boleh. Niku ngeten Bu, Bude kados ngeten keterangane nggih. Untuk ibu-ibu penting, Jadi wanita yang hamil itu tidak boleh menikah. Itu dicatat, dipegang kuat. Wanita hamil tidak boleh menikah. Tidak boleh dinikahkan. Sampai si wanita yang hamil tadi itu melahirkan anaknya yang dikandungnya itu. Aturannya seperti itu. Jadi kalau ada laki-laki dan perempuan yang pacaran, lalu yang perempuan hamil, lalu dinikahkan, itu berarti pernikahannya batal, tidak sah. Kalau hati-hati loh, ngomongnya gue mikir. Jadi sing pun tua-tua, sing sani do pengajian, sing lanang nggih pun wah, ban akeh sing nggih ben coba dulu baru beli oke ten Solo niki akeh. Oke, laporan kali kula. Pak ini tenanan to? Nggih tenanan lah pripun? Jenengan nggih kula wae. Nggih ben jenengan pas nikahe nggih ben ambil nggih. Wah, baleni nikah ulang. Lah puteran jenengan pun gede-gede, pun pinten? 3. Lah. Kudune nikah ulange nggih ben pas nglairke langsung nikah ulang. Niki nek mriki enten sing hamil riyen nggih nikah ulang bengi niki. Mboten usah pasang deklet. Dadak pasang deklet, dadak nyewa kursi, dadak pesen catering, mboten sang jagongan ngoten iki tok mawon. Waline didatangkan, manten laki-laki, 2 orang saksi, mahar-mahare Quran tahun iki tok pun cukup. Aku nikahkan engkau. Namanya disebut bin ini dengan anakku, namanya ini binti ini dengan membayar mahar 1 Al-Quran dibayar tunai. Dijawab, aku terima nikahnya atas nama ini binti ini untuk saya dengan membayar mahar Al-Quran 1 buah Al-Quran dibayar tunai, sah pun ngoten niku tok, diulangi ngoten niku tok. Oke kan Solo sing ngulangi pernikahan niku ya karena nggak ben nikahnya hamil. Mboten angsal niku. Dadi nek dipaksakan hamil kok dinikahke. Mboten angsal. Nek dipaksakan menikah nggih mboten sah, batal. Padha wong musyrik ning umroh. Batal mlebu ra iso kok.
Tawaf itu kan berada di dalam Masjidil Haram. Sa'i berada di dalam Masjidil Haram. Tahallul potong rambut 3 helai itu di dalam Masjidil Haram, di Marwah, Safa, Marwah, Safa, Marwah. Tawaf keliling Ka'bah itu di dalam Masjidil Haram, enggak boleh. Orang musyrik itu enggak boleh masuk. Gitu. Mendekati aja enggak boleh. Ayatnya itu. Repot ta wong syirik niku. Pun entek-enteke sakniki nggih. Entek-enteke niku ya Allah. Orang musyrik itu diharamkan oleh Allah masuk surga. Napa enten ayate? Enten ayate. Kula telek-telek lo maca telek-telek ngoten iki. Tak pentelengi bulan baleni. Dipikir-pikir, tonton meneh. Baca literatur yang lain. Oh, di rumahku banyak buku. Mas Faiz kapan-kapan datang ada 3.000 buku di rumah saya. Banyak, atas banyak, bawah banyak, samping banyak. Tapi memang untuk keperluan saya mengajar di 11 Maret harus banyak buku. Nah gitu. Nah saya membaca itu, dibuka ayatnya sekarang ya, yang yang menyebutkan bahwa Allah mengharamkan orang musyrik masuk surga. Itu surat Al-Maidah, surat kelima, ayatnya ayat 72. Ini pun penutup nih. Saya bacakan ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kafarol ladzina qalu innallaha. Betul ya? Betul nggih? Kula rada mboten hafal. Laqad kafarol ladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Betul tak? Betul. Qala Isa ayat 72. Itu 72. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam wa qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil la'budullaha rabbi wa rabbakum innahu mayyusrik billahi faqad harrama alaihil jannah wa ma'wahun nar wa malidzalimina min ansor. Terjemahkan. Sungguh telah kafir orang-orang yang berkata, sesungguhnya Allah itu ialah Al-Masih atau putra Maryam. Padahal Al-Masih sendiri berkata, wahai Bani Israel, sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Stop. Setelah ini penting. Lanjut. Sesungguhnya barang siapa menyekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan surga baginya. Baik. Terus. Dan tempatnya ialah neraka. Dibaleni. Sesungguhnya barang siapa menyekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan surga baginya dan tempatnya ialah neraka. Disangkas. Sesungguhnya barang siapa menyekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan surga baginya dan tempatnya ialah neraka. Lanjut. Dan tidak ada seseorang penolong pun bagi orang-orang zalim itu. Pun rampung Pak pengajiane. Iki telek-telek kula niki yen abot lho mbayangke niku. Ayo kancane dhewe, tanggane dhewe sing do masang sajen malam Jumat niku. Nek mboten segera bertobat, surat At-Tahrim ayat 8, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayukaffiru ankum min sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan seterusnya. Nek tidak segera bertobat sampai meninggal masih ada syiriknya, wah, Al-Maidah 72 sangar tenan.
Allah mengharamkan baginya surga dan tempatnya di neraka. Padahal nggih ten Solo niki banyak yang syirik niku kata sangat ten Solo. Pun rampung. Demikian Bapak-bapak, Ibu-ibu kajian kita pada malam hari ini. Semoga betul-betul mengingatkan kita, marilah kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, keluarga kita jaga bersama, kita reksa bersama, kita awat-awati, kita rawat dengan baik supaya tidak memasuki wilayah-wilayah syirik, karena syirik itu konsekuensinya sangat besar. Demikian kajian kita malam hari ini. Monggo kalau mau ada berkomentar. Nggih. Dulu waktu saya nikah itu pakai itu Pak, pisang di mas. Terus saya tanya, itu buat apa Pak? Koyo itu dari rojo dan itu termasuk tidak Pak? Nggih, nek nganu sebaiknya sing pun nggih pun diistighfarin yuk sing sampeyan anak-anak dhewe mboten sah mawon. Niku nek termasuk syirik kalih mboten nggih niku nggih ora barbar niku. Enten sing meyakini wae syirik ning enten ora apa-apa. Gedang mung ben kok dadi raja. Nggih. Anak-anak. Oh. Mantan keduanya jadi raja. Oh. Sing anak-anake sing dadi raja anak-anake. Yang mantan. Oh mantene niku. Yuk sing wedoke dados napa? Nggih dadi raja. Oh ratu. Oh nggih. Oh iya teng nek wedok ratu nggih. Pun nyemanggaken pun sebaiknya kita anu nggih napa sepakat pun mboten sah ngaten-ngaten niku. Dek Waris besok kalau nikah ndak usah gitu-gitulah. Cukup ibuke pun ibuke. Ibu Dek Waris pun ada ibunya. Mana ibunya? Anu ibu ya besok ya. Dicarikan wanita yang solihah. Terus apa ndak usah pakai campur saru. Nggak usah pakai apa ya selintur, nggak usah minta ndok barang, nggak usah. Pun ngoten niku mawon diling-iling. Sekarang 19 tahun toh? Ya kira-kira nanti 8 tahun atau 9 tahun lagi lah dadi manten. Nek saya dulu dadi mantene saya umur 28. Kalau di Faris 28 berarti ya kurang 9 tahun. Tak dongake wah solihah ta ayu sugih gelem karo kowe lah. Nggih, demikian Bapak dan Ibu kajian kita. Ada tutur kata yang kurang berkenan mohon maaf. Akhirnya saya kembalikan kepada Bapak yang memandu acara ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.